بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду бусулба нахе. Со Ӏабдулла ву, шуна ма-гарра. Юха связехь ву. Дехьа а, сехьа а дуьйцуш долу хабарш дӀаладоьхуш, иштта жоп ца луш, сих ца луш, дӀа Ӏаш вара со. Иншаллах, кху видео тӀехь иштта цхьадолчу хаттаршна жоп делла. ХӀара йолу хӀара процесс дона хӀокху гондахьа хьийзаш йолу хӀокху хьолан, хӀокху гӀуллакхан дӀаолур ю аса, иншаллах. Иштта пайдехь хир ду аьлла. Бусулба нахана а, сайна а ниет ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха аса дина тоба дар хьокъехь дуьйцур ду вай дуьххьара. Оцу пабликаш чохь дона комментарийш кӀелахь дехьа а, сехьа а язъеш. Вай и вита везий, цуьнан тоба къобалдан дезий, гечдан дезий, ца дезий, бохуша, хӀуманаш язйо. Оцу чохь язъеш болу нах такфираш деш, муртадаш, мунепакъаш, и тайпа нах бу, ша берш, амма цӀена болуш болу бусулба наха, ша берш эр дац, масала, ша берш аьлча со эцу гӀур ву. Амма цӀена болу бусулба наха ладоьгӀуш бу, хӀума язъеш бац. ТӀаккха тоба аса сайн АллахӀан дина, шу неӀаре веана таг вац, шу неӀ етташ, со тӀевитий, чувитий бохуш дона. Со вита везахь, соьх чӀир эца езахь, суна тӀехь сайн хьакъ долчу наха, иншааллахӀ, кхана цу вай махкахь хир и, кхечанхьа хир и нагахь санна. Цхьа АллахӀ хьукам дӀа а хӀоьттина бох хилча, АллахӀ хьукматций соьга чӀир оьцур ю, иншааллахӀ. Со шарӀе вогӀур ву. Аша вовшах деттарг, хӀара дин шайна тӀехь соцуш долуш санна, хӀара дин лелор шаьш долуш санна, цхьа тамашийна болх бу аша буьйцург дона. Тобанаш карладаха дезаш дуккха нах бу аьлла хета суна. Дехьа агӀор, сехьа агӀор. АллахӀо ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла, чӀагӀдойла. Амма аса цхьа хӀума эр ду, бусулба нехан хьокъехь, бусулба нах гечдарий, къинтӀера бовларий хьокъехь. Со и цӀера аравалале цӀахь волчу заман чохь суна, ас сайгара зулам даьлла хила болуш болу массаьрга нехан кӀетӀа вахана суна. И нах дийна бу, цӀахь бу шен дий. ВаллахӀи, ас шен неӀаре а веана, кхана догӀун долчу оцу маьхьшарахь, оцу къематденахь, ма жоп тарлур дац суна, ас хьуна динчу зуламан. Баккъала хӀокху дуьненахь соьгара хьаэцахьара ахь хьайн догӀург. Зулам дина ас хьуна аьлча, гӀап волий, со мара а волий, бӀаьрг хи а долий, чу а вуьгий, чай малийтахьара ахь бохуш, ма хазахийти шена хьо баккъала веана бохуш, кхин чӀогӀа хазахийти шена хьо нисвелла бохуш. Иштта бу бусулба нах. Аша вовшах деттарг тамашийна болх бу, и хӀумаш язъеш бу нах бац цаьрга дона. Шуьга цхьа хӀума бохуш, цхьа таг шуна цхьа хӀума доказать дан араваьлла таг вац кхузахь дона. И цхьаъ ду. Юха Йо, Хьасан, ахь вовшах еттарг, ахь соьга ма-аллара, детский лагерь ю. Хьо оцу детский лагерехь главный шут ю. Юй а айхьа лелош болу хьан белхаш хьуна хьайна гайта а гойту, нахана а гойту. Аша, ахьа хьайн страници тӀе цӀа чу кхуьйсу ахь, со хӀун аьлла лично, короче, дуьйна, Хьасаница встретиться а дина, лично Хьасаница связе а ваьлла, лично Хьасанца профилактический цхьа беседа а йина, Хьасан, Хьасан, Хьасан бохуш. Юха дуьйцу ахь чохь, короче, со эмир вац, со хӀун динарг вац, я тӀолиб вац, я учёный вац, короче, дуьйна. То, что мне братья помогают, то, что они скидывают, я вот на это ссылаюсь, и якобы вот так. Хьайн болх беш ву бохуш, ну. Хьо как раз ван ву оцу Зубайрера эмир. И как раз хьан отряд ю хьуна. Шу Ӏаш дац, оцу комментареш кӀелахьа аша юьйцуш ца язъеш, декъаза хабарш яц. Аша ца вуьту. Аша оцу цӀахь дӀалаьцна дӀавига ву и. Оцу АллахӀа мостагӀаша хьийзийна, запытать вина, дӀа чувелла а ву и. Салсаев Хьамзат. И Хьамзат царна тӀе болх беш ву, и Хьамзат аша дуьйцу маттаца йохуш йолу цӀе яц, и ца йоккху аса, чохь ладоьгӀуш дуккха нах бу дон. Аша оцу Хьамзатина тӀе дуьйцуш долу хабарш, ма ала, Хьамзат дон, сан АллахӀан лом ду. Тхан хуьлийла дац цӀа вахьа хи, иштта, короче, статус еш, дӀаса, короче, бохуш. Шуна шайгатара кӀиллой бу моьтту нах. Нахехь доьналш ду, наха хӀо дин тӀехьа, хӀо дин бахьана долуш, массо а хӀума чу а дуьллу. Шен са, шен дегӀ, шу шайн цӀе яккхийта а ца даьхьа цхьадерш. Иштта цхьа тӀе кӀел тӀе, короче, дона, эца бух и хӀумаш язъеш шайн дагахь. Ас еш йолу хьайга обращение, хьайна йина йолу критикан, эца юкъара цхьа киртиг хьа а эцна, Кадыров хӀокхо соьлла гӀоле ву бах, боху ахь. Кадыров мила ву массарна а хууш ду, амма хьо ву бусулба ваша а хилла, хьайга нах тешийна, нахана хӀара шалхонаш еш, кхаа соьма тӀе хьайн рух, хьайн сом ма деа, хьайн гӀуллакх ма деана, дона, вопрос тӀе ма деана, кхаа соьмо оьцуш, вухкуш, белхаш хьабеш шу ду. Ахь тумсо ахьа, чохь вайшимма цхьа голосовойш тӀехь дона, къамел дира вайшимма дона, дӀа а схьа а элира. Ахьа хӀара хьайн подельник чӀогӀа защищать во. Защищать во ахь, хьастах хьалхо Янгулбаевс, короче, я, и цхьа беллочун, короче, и цхьа шалхо йинчу хенахьа, цуьнан чӀогӀа критика йира ахьа, амма хӀокхунгахь чӀогӀа озабезам бо ахьа. Ахьа бийр бу хӀокхунгахь озабезам, хӀокхо хьоьга онда ахча даккхийтина. Со кхеташ ву, шу бизнесо гергарло чӀагӀдой. Амма аманат дина дош делла шаьш йийр яц аьлла йилла хила йолуш йолу чӀагӀонна тӀехь. Эцу видео тӀера сан дешнаш тӀе ссылаться а деш, къамелаш до аша соьга. И видео аша чукхоьссина йолу, юха тӀаккха ас хьалхо йина хила йолуш йолу видеообращение тӀехь дуьйцуш ду шуьга. Аша и муха чукхоьссина, шуна и мичара яьлла, и чукхоссуш бакъо елахь, яцахь дуьйна. Амма аша вероломно дуьйна, соьца, короче, и положение йина, бина ду хӀара ша дерриге. Ас оцу видео тӀехь боху, ас Хаттаб вицвийр ву, ас хьанех вицвийр ву, минех вицвийр ву. Вай къомах боцуш, кхечу къомах болуш болу вежаршка хӀинца хӀокху арахь дехьа а, сехьа а хаьтташ, хьуна Хаттаб мила хета аьлла хаьтташ, Хаттаб 21 век Халид бин Валид хета олуш болчу нахаца со къийса валлур вац хӀетте. Ас и дешнаш цхьа максимум выложить ца деш цхьана хӀуманна и видео еш, иштта аьлла ду. ТӀаккха аса тӀехь буьйцу Махранара, Тахрана, Тарханара шайн могушалш къанъеллачун къанъелла, хенаш къанъелла, могушалш еш, дӀа Ӏаш шайн нах бу. Ша верриге ма Ӏара. ТӀаккха хьан хьокъехь ахьа суна цара Тарханас цара тоьпаций ца дина долу де зе дина аьлла хета аьлла, эс тӀетевжина боху ас. В общем, эц видео тӀера дешнаш тӀе сан ссылаться а деш, со эц дешнаш жоьпе ийзо шу бакъо ю аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча аша вообще вероломно и видео нахала яьккхина ю. Юха оцу комментариш тӀехь вайшин къамел сецча юха и Джамбетов вогӀу оцу кӀела. Походу. Со-м кӀадвелла волуш, ас оцу денахь Ӏаддитина и телефон охьайиллина просто. Джамбетов веана, ткъа ас бухахь язйо хӀунал дина Джамбетов окхунна гӀо дан веаний дон. Джамбетов ю шут, и суна тӀе ма язъе. Джамбетовца гӀуллакх дац вай, цхьа а вайна гӀо дан веана, Джамбетовгара гӀо оьшуш вайгахь хьал далахь, действительно, сан положение чалгӀе ю. ТӀаккха Европера телефон ет соьга. Аша йоттуьйтуш ю и. ХӀунда аьлча хьан ваша вуй гӀайгӀан хӀокхахь? Хьо интернет чуьра ара а валий, короче, дехьа хӀара къамел тхоьга бохуш ду хьуна. Хьо интернет чу со ваьккхинарг шу ду. Сан ваша Европехь хилчий, шу лулахь хилчий, миччахь хилчий, тхан некъа дуьхьал дахка дахьар долуш нах дац шу. Шаьш. ВаллахӀи, дац, шуна хаа ма хаьа шаьш доций. Юха цӀера ет соьга телефон. Ахь динарг дӀадерзо тоьхна оха. Ахь динарг дерзор долуш кӀентий ду тхо хӀокхахь бохуш ду. Ас динарг дерзо. Соьгара цхьацца хеттарш а деш, цхьа запись а гӀерташ, етташ хир ю аша. ХӀун метте чохь ю шуна ша ерриге запись? Оцу чохь язйо Хьасанна хӀунел динарг витий, хьайн оцу АллахӀаца мостагӀашца йолу гайтахь тхуна, бусулба нах хьоьх муха теша беза, бусулба нах хӀун дан деза бохуш. АллахӀаца мостагӀалла лелош болуш болчу нахаца, зуламхошца хӀорда барамехь хьагӀ ю вайн чохь, иншааллахӀ. Амма хӀокху чохь ас мохь битташ, тахана айса зулам дебор долу дела. Вай нохчийн цхьа кица ду-кх, шен заман хьалхалеллачо зулам дебийна, шен заман тӀаьхьа висина гӀиртинарг кханенга кхачавелла вац олуш. ТӀаккха со цкъа лилхина хьаьжжа заманал хьалха а лилхина, ас зулам дебийна. ИншааллахӀ, вай къера ду. Амма тахана хьагуш дерг шуна, блогершна, дуьйцуш Ӏакъидатта, динна, вежаралла, къоман гатто са, и ду шу дуьйна. Амма коьрта Ӏалашо шайн блог ю шу хьуш йолу. Шун актив еза. И гуш ду. ТӀаккха АллахӀан мостагӀашца ас муха гучуйоккхур ю оьгӀазло, иншааллахӀ. Оцу цӀахь цхьацца разыскной отделашкахь дехьа а, сехьа а, массанхьа а, нехан цӀийш муьйш, нехан тӀе а оьхуш, нехан хьакъ дууш, нах хьийзош болуш болчу жӀаьлешка. Церан хӀоранне шу хӀора а вовзуш вайгахь, иншааллахӀ, вовзуш ву. Аша шайтӀанаш аьлла муджахӀидашна цӀе а кхоьллина, спискаш хӀиттош, шайтӀанаш тӀехь болх бо бохуш лелийнарг. ИншааллахӀу таӀала, оцу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, вай куьйга шуна и список кхуллур ю, шайтӀанаш аьлла. Кхуллур яц интернет чохь, вайца вежарий бу связехь, дехьа а, сехьа а связе буьйлуш. АллахӀ реза хуьлийла массарна а, са мел геттечарна. Баккъала вежаралла а дезаш, вай къомах бош болу нах, бусулба нах, жоьжахатенах цхьаъ ваьлла юхаваьлча, самукъа а дуьйлуш, дегнаш а доьлуш бош болчу муъмин нехан, церан самукъа долу, церан дегнаш, массеран дегнаш АллахӀ карахь ду, АллахӀо чудуьллу дегнаш чу хьал. Шун ма хӀо дуьнен тӀехь цхьацца маьӀӀехь дӀасатеб Ӏаш ду, хӀетте шаьш дуй хаийта даьхьаш дац шу. Оцу цӀахь дуккха кхераме а долуш, гӀайгӀане а долуш, долуш хенахь, оцу цӀахь вежарш, шайн позици лечкъа а ца еш болчу вежарша тӀе а эцна, со шайн ваша а хетта, суна насихьат а деш, иштта хуьлу вежаралла долчу меттехь. Соьга цӀера телефон етта, хьан бусулба вежарш хьуна йина ямартло гой хьуна бохуш, суна бусулба вежарш ямартло ца йина шуна. Бусулбачу наха ямартло яа ца йо шуна. Йийр а яц шуна. Амма шут яц шен тӀаьхьенций йисна йолу. Йисна шуташций. Цара уьш эца агӀор хилчий, хӀокху агӀор хилчий дуьйна. Цара бакъдерг аьлча, ямартло йо, шалхо йо. ТӀаккха хӀара видео вай чал хӀара тӀаьххьара ю, со кхин шуна видеош йохуш, ас ма-аллара, хӀара блогерский болх кхин дагахь вац, мел валахь а дуьйна блогер винарш, ЦӀахь болчаьрга, балхь некъахь болчаьрга. ХӀун эр дара ас аьлча, дуккха бераш дуй хаьа суна, шаьш муьлхачу хьолехь ду хууш. ХӀокху Хьасанара, Хьасанас, Хьасан санчо, бусулбачу наха вежарша ца боху шуна ас. Дуьйцучун бӀарзбина, шайн хьолан шаьш хӀун дийр ду ца хууш, юхадовла аьтто а боцуш, оцу харцонна кӀела а дахана, Ӏаш. ХӀокху интернето гатто йина вай къоман. ТӀаккха эзарнашкахь бу иштта нах. Цаьрга хӀун эр дара? Валлахь, хӀокху шайн даг чохь хотя бы керстанал дай, Аллахе дерзий, Аллахе вайн цхьа барт бар дехий, нийса новкъа тӀехь нисдар дехий, собаре хиларца, эцу муьжгийн Ӏедална йиснарг Дукха хан яц, Ӏуьйре гена яц. Тоьпаш шу карахь ю. Эцу Ӏуьйранна шайн дог-ойланаш гучуйогӀур ю уьш. Кхин вуьшта цхьаннех теший, цхьаннех ма теша а эр дац ас. Бусулба нах бу шуна теша хьакъ долуш, мегар долуш. Амма чӀогӀа кегаделла шеконехь ду вай муьлхарг мила ву ца хууш тахана. АллахӀо баккъала хӀокху ислам динан са а гатдеш, вай къоман тахане а, кхане а декъала хила а лууш. Мискъал зарратал оцу некъахь дакъа лоцуш, къахьоьгуш болуш болчу къонахий АллахӀо аьтто бойла. ЦӀахь хилчий, миччахь хилчий, шен дагчохь керстанал а дина, мунепакъал а лачкъийна, вай къоман ирсе, кхане ирсе араваьлла ша бохуш верг АллахӀо вайна гучувоккхийла. ТӀаккха ас кхин юха-юха хӀара обращенеш ца йо, хӀунда ца йо? Разный дуьйцу оцу чохь дуьйна, со хьехарш деш вай, со хӀун, со цхьанне хьехарш деш вац. Соьгахь жима Ӏилма далахьара, ас Ӏилманца тавхьид довзуьйтуш, тавхьид тӀе а кхойкхуш, оцу динан хьашташ дуьйцуш, дуьйцур дара шуьга, кхин сов даьккхина дийцуш диснарг зулам деба дар доцург хӀумма а хир дац, собаре хир ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха оцу тӀехь сайн къамел дӀадерзадо ас. АллахӀ реза хуьлийла бусулба нахана массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.